Республикаса юралысь пырӧдчис Россия да Китайлӧн «Ростки» форумӧ. Сійӧс та лунъясӧ котыртӧны Казаньын. Тайӧ выль площадка, кӧні Россияса регион да Китайлӧн провинцияяс вермасны сёрнитчыны ӧтувъя проектъяс збыльмӧдӧм йылысь. Та серти кык страна важӧн нин уджалӧны. И таысь водзджыкыс лоас и Коми Республикалы. Некоторые наши предприниматели уже наладили взаимодействие с китайскими коллегами. Мы экспортируем пока продукцию лесопереработки, а из Китая налаживаем поставки техники, оборудования для производства. В последние годы экспорт лесопродукции из Республики Коми увеличился. По итогам 2022 года значительный прирост произошёл за счёт увеличения объёма экспорта целлюлозно-бумажной продукции. Мы заинтересованы в расширении сотрудничества с Китайской Народной Республикой, поэтому здесь, на форуме «Ростки», коллеги из правительства очень активно общаются с представителями Китайской Народной Республики, и уже несколько таких контактов деловых сейчас налажены, в первую очередь именно в поставке автомобилей, в том числе в переработке и в первую очередь минерального сырья, нерудных материалов для производства строительных материалов, что для нас в плане диверсификации нашей экономики республики очень важно. Спецоперацияын погибнитіс Комиысь ичӧт сержант Константин Павлович Кирияк. Сійӧ чужис Луздор районса Орысь посёлокын. Спецоперацияӧдз оліс Удора районса Усогорскын, служитіс разведкаын. Кыдзи пасйис республикаса юралысь, сійӧ сетіс ассьыс олӧмсӧ Россиялӧн аскиа лун вӧсна. Владимир Уйба юкӧ шогсӧ боецлӧн рӧдвужыскӧд.